Nina ngeke niyenze lutho mina. Niyogcina ngakho ukungibeka amabalabalabala. Angeke niyenze lutho. Niyogcina ngakho ukungibeka amabalabalabala. Nina ngeke niyenze lutho mina. Niyogcina ngakho ukungibeka amabalabalabala. Kulonyaka odlule ngathola umbiko obuya lena kuNkulunkulu emazulwini. Kulonyaka ofile ngathola umlayezo obuya lena kuNkulunkulu emazulwini. Uthi uNkulunkulu ngiyaphapha, uthi uNkulunkulu ngiyaqina, uthi uNkulunkulu ngiyaphapha, uthi uNkulunkulu ngiyaqina. Mina ngeke ngiyenze lutho mina, ngiyogcina ngakho ukungibeka amabalabalabala. Uyinkinga umona ubuyithuluzi likaLusifa lokuxakekisa abantu, uyithuluzi likaSathane lokumosha, uyithuluzi likaLusifa lokuxakekisa abantu, uyithuluzi likaSathane lokuxova, uyisipanela sikaSathane sokugqema ingozi. Uyinkinga umona. Ngoba umuntu nomona ngeke umehlukanise, ngoba umuntu landela umuntu, ngoba umuntu landela umuntu. Mina ngeke ngenze lutho, ngiyogcina ngakho ukushela amabalabala. Jipi jipi SK inkobe zabekwa emthinzanyana njengositephu madliwa izinja zogqoko ezakwabo kwamadladla. Ngiga kamahlalelo ohlala eGoli, umfana omfishane odrive imoto efana nesnowboard. Unqeshe nogogo Agnes mdlwana odla ikhasela. Ngizonidida ingqondo nginixubele indaba ngoba vele nana nisacula ingcuba indaba. Uyinkinga umona, ngoba umuntu nomona ngeke umehlukanise, ngoba umuntu landela umuntu, ngoba umuntu landela umuntu. Mina ngeke ngiyenze lutho, ngiyogcina ngakho ukungibeka amabalabalabala. Ngoba umuntu nomona ngeke umehlukanise, ngoba umuntu landela umuntu, ngoba umuntu landela umuntu. Mina ngeke ngiyenze lutho.